Mevrouw, i doo. Fa i sidon so? A den koosi mi be wani go wasi, ma a wasi machine booko. Da anga kasi moni di mi kisi u o bai wan taawan, bika mevrouw, mi e gulu ma koosi. Building Depot Suriname. Mevrouw, da i luku a wasi machine, da i luku a wooko sani fu mi. A bun. Eiyai, gaan wenki de ete, pe i sa stop, da i bai ala san i abi fanowdu. Meneer, mi o teke a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so, i sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasi machine, ala sowtu patu, i abi vriezers, ijskast, Philips lampu, gi i nyunsu, doose, winsi ai bali kon i wani poti en, ai moi a hii peesi fi i. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, iseefi sabi. I abi beenki, stilsa, eet set, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe i poti mi. E siibi switi, anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di i abi fanowdu fu meke i meubel, ofu iniwan taa sani di i e du, i abi den. En gi den lantiman, i abi a lantiman financiering. Dati wani taki, den lantiman e teke san den wani, da den pai pikin pikin. I si enke te i stop na a peesi ya, i sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Bro, efu i á wani mi anga i paati tu, a betee i go poti ala den sani ya ye. A wan wasi machine na u be o bai. Ei, patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow? Ya man, yu e boon a frow ye. Yu o bai fu den tu? Oya, a mi a uman. Mi spaar mi moni. Building Depot Suriname, de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Mi gogo kandi mi e sa du mi ande ti di mi da yu no mu tan meni oke. Intramar NV, spesrutu gi Husqvarna, alisi mi, 25 kilo padi a ini mi a ini 1 yuu toon alisi di e boli. A abi a kasaba masini di e pii, wasi, en mii a kasaba. Podosii masini, na ape yu e fende en. Wataa pompu, a sowtu wan i wani. A mixer na ala sowtu froktu kaba ai mix gi yu, boiti insii anga siton. Efu yu e wooko goon, i pepeka, sowtu wan i wani yu e fende ape. Uman sama seefi e wooko anga en. Intramar, gi lichtmotor, gaanwan nanga pikinwan. Ala den ondoo deeli fu den masini di u kai gi i ya so, den abi ape. Soseefi te yu e sipoiti gaasi, den wataa pompu di den e sipoiti, go na Intramar go fende den, en den wooko sani, ala den koosi, Intramar abi gi yu. Leti na a tapu uku fu Prinsen nanga Timmermanstraat nombu 17, na ape a de. Telefon na a nombu 422538. Nanga Fred Derbystraat nombu 22, telefon na 405100. Oh, mi be feegete fu taigi i disi tu. Ala den fei sofia fu saapu, den keti fu yu, go na Intramar. Na en e tyai a balinemerk Husqvarna kon a Saanan. Tide na monde, 11 dei fu du 6 mun fu baka yali. Associé TV anga a nyunsu. Minister Stuart Getrouw, enke fa u sabi, dan a onthef na korpschef fu uit en functie. Masaa Chandrikapersad Santokhi dan a gi reactie tapu a pisi toli ya. A taki a ná wan ogii sani tumisi efu na minister puu na korpschef, bika na di den wani solugu taki na Korps Politie Suriname kon tapu wan moo betee pasi. A taki ma moo sani mu kengi ete. Na beleid seefi fu KPS wan faandi mu kon a ini. Ma ai howpu taki na minister o paki den sani ya so ook tu aan. Na so masaa Santokhi fu VHP tyai kon a fesi di nyunsuman akisi en wan reactie. Na 7 yali yonkuu bia Nathaniel Houghton, dan di de wooko di pasa anda a Kolasi libi. Sama di si fa a lasi libi taigi sikowtu fu na Resort Flora taki den be de bezig e pee bal. Ai go aba tu baala di be e pee bal, terwijl den taawan be de bezig a ini wan saal e versier, bika den be o abi wan pikin fesa. Na a yonkuu bia ya so, dan a meke wan trapbeweging go na a bal. Na a taampu di a be wani taampu de, wan fu den bia, dan a so tapu wan ongoloku fasi a kon taampu Nathaniel. En dati kon tyai wan kaba ne en libi, bika a futu fi en kisi en ne en ede. En dati meke a kon raak bewusteloos, enke fa den e taki. Den tyai en go na a eerste hulp fu a Academie Atiosu, ma data á be poi yeepi en moo. Na so a tyali nyunsu kon doo wi fu a sosiyee ya. Wan yonkuu bia fu 2 yali kon lasi libi a neti di pasa ya owktu. A lasi libi a ini wan osu di boon na Uwanestraat, a ini na Resort Flora. Na osu ya so boon wan pisiten fu 1 yuu musude, a boon helemaal te doo doti. A ini a osu ya, dan wan gezin be e tan fu aiti sama, wan mma, wan ppa anga sigisi pikin. Sikowtu teke na dede sikin a ini beslag fu du moo ondoosuku a ini a pisi toli ya. Fa a osu du boon, dati den no sabi ete. Assemblee member Masa Mahender Jogi fu VHP, da a taki ai fende wan bun sani dati president Bouterse e holi enseefi bezig anga wateroverlast fu na binnenland. San a wani fu na edeman fu wi kondee, na dati owktu a luku ala den gebieden bun di abi polobelema. Dan so enseefi mu bemoei a ini den toli ya fu solugu taki den nowtu di den sama abi, dati den kisi wan oplossing gi den. Na assemblee member taki taki den toli ya o tyai den kon a fesi a ini a Nationale Assemblee tu. A á de taki a te wan problema de da u lon los en op. Ma u tyai wan bunbun oplossing kon, den kai a ini bakaa tongo structurele oplossing fu den problema di de a ini a hii kondee. U á mu piki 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 sani moo, ma u mu tyai bunbun oplossing gi den sama. A so Jogi taki. Robinhood abi moo betee kaita a ini a na nownow de fu teke kampioen a ini na eerste divisie competitie fu na Saanan Voetbal Bond. Eside den wini den wedstrijd en towtu Notch be pee, Notch pee gelijk. Anga dati den lasi 2 punten. Tamaa a ini a sport u e go fini fini fu piki yu fa den pee ya waka en sowtu pee de a weekend di e kon. Anga disi u kon na a kaba fu den Ini Sani nyunsu. U o teke a break even, daarna den buitenlandse berichten. Frow, mi doo. Fa i sidon so? A de koosi mi be wani go wasi, ma a wasi machine booko. Da anga kasi moni di mi kisi u o bai wan taawan, bika mi frow nái gulu koosi. Building Depot Suriname. Frow, da i luku a wasi machine, da mi luku a wooko sani fu mi ya. A bun. Eiyai, gaan wenki de ete, pe i sa stop, da i bai ala san i abi fanowdu. Meneer, mi o teke a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so, i sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasmachine, ala sowtu patu, i abi vriezers, ijskast, Philips lampu gi i ini osu, doose, winsi ai baka i wani poti en, ai moi a hii peesi fi i. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, iseefi sabi. I abi beenki, steel saw, eight set, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe i poti mi. Den siibi switi anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di i abi fanowdu fu meke i meubel ofu iniwan taa sani di i e du, i abi den. En gi den lantiman, i abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, da den pai pikin pikin. I si enke te i stop na a peesi ya, i sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Bro, efu yu wani nyan anga yu paati tu, a betee i go poti ala den sani ya ye. A wan wasmachine na u be o bai. Hei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow. Ya man, yu e poli a frow ye. Yu o bai fu den tu. Oya, a mi a uman. Mi spaar mi moni. Building Depot Suriname, de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Mi gogo kandi mi e sa du mi ande ti di mi da yu no mu tan mene oke. Intramar NV. Spesrutu gi Husqvarna alisi mii, 500 kilo padi ai mii a ini 1 yuu toon alisi di e boli. A abi a kasaba masini di e pii, wasi en mii a kasaba. Podosii masini, na ape yu e fende en. Wataa pompu, a sowtu ai wani. A mixer na ala sowtu foloktu kaba ai mix gi yu, boiti insii anga siton. Efu yu e wooko goon, i pepeka, sowtu ai wani yu e fende ape. Uman sama seefi e wooko anga en. Intramar, gi lichtmotor, gaanwan nanga pikinwan. Ala den ondoo deeli fu den masini di u kai gi yu ya so, den abi ape. Soseefi te yu e sipoiti gaasi, den wataa pompu di den e sipoiti, go na Intramar go fende den. En den wooko sani, ala den koosi, Intramar abi gi yu. Leti na a tapu uku fu Prinse nanga Timmermansstraat nombu 17, na ape a de. Telefon na a nombu 422538. Nanga Fred Derbystraat nombu 22, telefon na 4055100. Oh, mi be feegete fu taigi yu disi tu. Ala den fei Sofia fu saapu, den keti fu yu, go na Intramar. Na en e tyai a bali nen merk Husqvarna kon a Saanan. Doose nyunsu e tyai u go na Spanje, bika Spanje poti reddingsboot fu solugu taki den sama di be e lowe komoto na Afrika, di de a ini Middellandse Zee, dati den langa wan ana yeepi den. Bika den taki a omen ondoo ondoo Afiikan loweman di de a ini se. En den wani yeepi den, ma den fende taki ala den kondee a ini Europa mu poti ana a ini a pisi toli ya fu solugu taki wan bunbun yeepi kon a ini. Ai go aba 629 migranten di den puu nownow kaba a se, di den yeepi. Ala dei na so boto e go a se, en omen sama e lasi libi owktu. Premier Pedro Sanchez dan a taki taki ai howpu taki ala sani waka bun, bika den e meke moiti. Ma den taa kondee a ini Europa mu langa wan ana tu fu yeepi. Na a taa se u be sabi taki Italië seefi taki den no man de enke kondee gi den emigranten moo, ma ala kondee a ini Europa mu langa wan ana en den mu suku wan bunbun oplossing gi na poloblema ya. Anga disi u kon na a kaba fu na nyunsu. Later 8:30 u abi Gongosa Boto. Ini si wan moi switi neti, go moo faawe. Frow, i doo. Fa i sidon so? A de koosi mi be wani go wasi, ma a wasi machine booko. Da anga kasi moni di mi kisi o bai wan taawan, bika mi frow ná e gulu ma koosi. Building Depot Suriname. Frow, da i luku a wasi machine, da mi luku a wooko sani fu mi. A bun. Eiyai, gaan wenki i de ete, pisa stop, da i bai ala san i abi fanowdu. Meneer, mi o teke a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so, i sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasmachine, ala sowtu patu, i abi freezers, ijskast, Philips lampu, gi i nyunsu, doose, winsi ai bali go i wani poti en, ai moi a hii peesi fi i. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, i seefi sabi. I abi beenki, steel saw, eetset, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe i poti mi. Den siibi switi anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di i abi fanowdu fu meke i meubel ofu iniwan taa sani di i e du, i abi den. En gi den lantiman, i abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, da den pai pikin pikin. I si enke te i stop na a peesi ya, i sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Bro, efu i e wani anga i paati tu, a betee i go poti ala den sani ya ye. A wan wasi machine na u be o bai. Ei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow. Ya man, yu e poli a frow ye. Ya o bai fu den tu. Oya, a mi a uman. Mi spaar mi moni. Building Depot Suriname de na Ringweg Zuid 243, Telefoon 546450. Mi gogo kandi mi e satu mi ande ti di mi da i no mu tan mene oke. Intramar NV, spesrutu gi Husqvarna, alisi mi, 500 kilo padi a i mi a ini 1 yuu toon, alisi di e boli. A abi a kasaba masini di e pii, wasi en mii a kasaba. Podosii masini, na ape yu e fende en. Wataa pompu, a sowtu wan i wani. A mixer na ala sowtu froktu kaba ai mix gi yu, boiti insii anga siton. Efu yu e wooko goon, i pepeka, sowtu wan i wani yu e fende ape. Uman sama seefi e wooko anga en. Intramar, gi lichtmotor, gaanwan nanga pikinwan. Ala den ondoo deeli fu den masini di u kai gi i ya so, den abi ape. Soseefi te yu e sipoiti gaasi, den wataa pompu di den e sipoiti, go na Intramar go fende den. En den wooko sani, ala den koosi, Intramar abi gi yu. Leti na a tapu uku fu Prinsen nanga Timmermansstraat nombu 17, na ape a de. Telefon na a nombu 422538. Nanga Fred Derbystraat nombu 22, telefon na 4055100. Oh, mi be feegete fu taigi i disi tu. Ala den fei Sofia fu saapu, den keti fu yu, go na Intramar. Na en e tyai a balinemerk Husqvarna kon a Saanan.